Chronicle khatna bung 4. Juda suante. Juda tapate Perez, Hezron, Karmi, Hur leh Sobal ahi uh. Sobal tapate Reaia in Jahath a suang. Jahath in Ahumai leh Lahad a suang hi. Hiaite Kohathite inkote ahi uh. Huan hiaite Ethan tapa tapate ahi uh: Jezreel, Ishma leh Ibsah. Huan a sanggamnu uh Hazelelponi ahi. Gedor pa Penuel ahi. Husa pa Ezer ahi. Hiaite Ephrathah ta masa Bethlehem pa Hur tapate ahi uh. Tekoa pa Assur in zi nih, Hela leh Naara a nei hi. Naara in Ahuzam, Hepher, Temeni leh Haahashtari a neihsak hi. Hiaite Naara tapate ahi uh. Hela tapate Zeret, Izhar leh Ethnan ahi uh. Koz in Anub leh Jobebad, Harum tapa Aharhel inkote a suang hi. Huan Jabez bel a unaute sangin a zahtakhuai zaw a, a nu'n a min Jabez a sa a, lungkhamna toh amah ka neih ziakin, chiin. Jabez in Israel Pathian a sam a, Aw hon vualzawl mahmah in, ka gam liansak in, na khut a ka kiangah om in, hoihlou akipanin kei hon kem in, hon lungkhamsak louhna dingin, chiin. Huchiin Pathian in a nget a phal ta hi. Inkuan dangte min. Huan Suhah sanggampa Kelub in Eston pa Mehir a suang hi. Eston in Beth-rapha, Paseah, Ir-nahas pa Tehinna a suang hi. Hiaite Rekah mite ahi uh. Huan Kenaz tapate Othniel, Seraiah, huan Othniel tapa Hathath. Meonothai in Ophrah a suang. Seraiah in Gaharasim pa Joab a suang. Khutsiam mite chihin a om uhi. Huan Jephuneh tapa Kaleb tapate Iru, Elah leh Naam ahi uh. Elah tapa Kenaz ahi. Jehalelel tapa Ziph leh Ziphah, Tiria leh Asarel ahi uh. Ezra tapate Jethir, Merad, Epher leh Jalon ahi uh. Huan Miriam, Shammai leh Eshtemoa pa Ishbah a nei hi. A zi Jehudizia in Jered, Gedor pa Heber, Soko pa leh Jekuthiel, Janoah pa a suang hi. Huchiin hiaite Merad in a pi, Pharo tanu Bithiah tapate ahi uh. Huan Naham sanggamnu Hodaiah zi tapate Kelah pa Girmi leh Maakah mi Eshtemoa pa ahi uh. Simeon tapate Amnon, Rinah, Ben-hanan leh Tilon ahi uh. Isi tapate Zoheth leh Be-zoheth ahi uh. Selah suante. Huan Judah tapate Selah tapate Lekah pa Er, Maresa pa Laadah leh puan malngat hoihbawlte inkuante, Asbia inkuante, Jokim, Kezeba mite, Joas, Saraf, Moab vaihawmna nei Jesubi Lemeh. Huchiin chiamtehna laite a lui mahmah hi. Hiaite Belvel mite leh Netaim leh Gedera a tengte ahi uh. Huaiah a nasepna ziakin kumpipa kiangah a teng uhi. Simeon suante. Simeon tapate Nemuel, Jamin, Jarib, Zerah, Shaul, a tapa Shallum, a tapa Mibsam, a tapa Misma. Misma tapate, a tapa Hamuel, a tapa Zakur, a tapa Simei. Simei in tapa 16 leh tanu guk a nei a, himahleh a unauten tate tampi a nei kei ua, Juda tate bangin a inkote tengteng uh leng a pung kei uhi. Huai amaute Beersheba, Molada leh Hazar Shaul ah a teng ua, Bilha ah, Ezem ah, Tola ah, Bethuel ah, Horma ah, Ziklag ah, Beth-markaboth ah, Hazar-susim ah leh Beth-birea ah, Saaraim ah leng, hiaite David vaihawm tanpha in a khopite uh ahi. Etam, Ain, Rimmon, Token, Asan, a khotate uh ahi, khopi nga ahi. Huai kim a khotate tengteng Baal pha in ahi. Hiaite a tenna uh ahi a, khangthu suina a nei uhi. Mesobab, Jamlek leh Amazia tapa Josa, Joel, Josibia tapa Jehu, Seraia tapa Asiel tapa Elioenai, Jakoba, Jesohaia, Asaia, Adiel, Jesimiel leh Benaia, Sipi tapa Ziza, Alon tapa Jedaia tapa Simri tapa Semaia tapa, hiai minlohte a inkosung ua vaihawmte ahi uh. Huan a pipute uh inkote a khang mahmah uhi. A ganhon uh adia loupa nek ding zong dingin phaizang suahlam pang tanpha in Gedor lutna chiang pha in a pai uhi. Loupa nek louhna leh tamna a mu ua, gam za leh dai banah galmuang tuma a huai a omte lah Ham akipante ahi uhi. Huai min gelhte Juda kumpipa Hezekia damlai in a hongpai ua, a puaninte uh leh huai a om mi um mite a sual ua, amaute a hihse vek ua, tuni tanin a mun uah a teng uh. Huai lai a a gante uh adia louhing a om ziakin a lak ua khenkhatte, Simeon tapate mi 500 a heutute uh, Isi tapate, Pelatia, Nearia, Rephaia leh Uzziel makaihin Seir tang ah a hoh uhi. A suakta Amalek mite laka a khosuak sunte a sual ua, tuni tanin huai ah a teng uhi.